guys, ketemu lagi dengan saya dari Modjo. Kali ini aku dapat sebuah paket dari shopee, Smartwatch dari Xiaomi, namanya Mibro Air. Yang paling lengkap nih guys, harganya murah banget di shopee. Nanti info bilangnya aku cari di deskripsi guys. Oke, langsung aja kita unboxing aja Smartwatch ini. Oke guys, kali ini aku mau unboxing Smartwatch-nya. Ini kita buka bareng-bareng. Ya, Smartwatch Mibro Air yang tadi aku unboxing. Ini bentuknya seperti ini. Di sini banyak banget menu-menunya. Di sini ada metal bodinya, terus ada mode sport, terus ada touchscreen, terus ada mode tidur, tapi mengotak. Oh ya, di bagian belakang sini ada Mibro Air, modelnya XBAW001. Halo guys, ini dia smartwatchnya Mibro Air. Desainnya bagus banget, bulat. Ini ukurannya 42 mm. Untuk layarnya masih TFT di ukuran 1,28 inch. Materialnya dari aluminium alloy ya guys, jadi kokoh banget, solid banget, jadi nggak kelihatan ringkih gitu. Strapnya juga rubbernya halus banget, nyaman banget dipakai. Aku juga dapat strap, free strap. Udah, ini aja. Kali ini aku mau sedikit review tentang smartwatch yang barusan